chi ac i gloi'r gystadleuaeth, dyma Ysgol Arbennig Hafod Lon. O, bwgi bod. Mae yna ysbrydion ac angen milod o fanco, felly gwachwch eich hunan. Peidiwch â bom o wirion. Diffoddwch y goliadau smalio na i ni cael gweld golysia. Waw, miloedd o sêr. O, mae'r sedd yn hyfryd. Gwrandewch ei miwsig peraeth. Dacos ar yn wyb. Dyna'r heliwr. Glywais di hanes yr heliwr a sgorpion. Na'r wir. Fi yw yr heliwr balch, yr heliwr gorau. Welwch chi erioed tan i mi stallu sgorpion bach, a chael ymdigo ar yn hwy. Aw, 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 Di farw yr heliwr balch a sgorpion druan hefyd. Dyma lle a llawn o diwedd. Ond, lle mae y wynaf y henwr? Excuse me? Pam bod lleuad yn llawn yn yr awyr, fe ganwn ni gael ei henwyr y llwyn. Pam bod lleuad yn llawn yn yr awyr, mor braf i'w chael gormwys damio a'i oer. Dylychu ni. Ysgol Arbennig Hafod Lon, y cylch ar Dydwy Meirionnydd. 23 o blant ar y llwyfan heddi yn chwarae cant o offerynnau. A'r testyn y gystadleuaeth yma gyda'r llaw oedd awyr y nos. Bryd am egwyl nawr, dewch nôl ar gyfer yr ala werin unigol, blwyddyn 7-8 a 9.